Croeso i'r gwasanaeth ar ôl yr oedfa fe fydd 'na luniaeth ysgafn drws nesaf yn y neuadd. Fydd ein cwrdd gweddi misol sydd yn cael ei gynnal ar y dryden nos Iau o bob mis yn cael ei gynnal nos Iau yma Ionawr 17 am hanner awr wedi 7 drws nesaf yn y neuadd. Fydd yn hoedfa nesaf Pnawn Sul am hanner awr wedi 3. Wrth i ni gymryd y casgliad gan i ganu tra'r ein heistedd yn rhif 497. 497. Bydd darlleniad o epistol Paul at Titus sydd chydig cyn Hebreaid. Jyst ar ôl 2 Timotheus, felly mae Titus y drydydd benod ar adnod gyntaf. Titus penod 3, dechrau'n yr adnod gyntaf. Dŵg ar gof iddynt fod yn ddarostyngiedig i'r tywysogaethau a'r awdurdodau, fod yn ifydd, fod yn barod i bob gweithred dda, bod heb gablu neb yn anymladdgar, yn dirion, gan ddangos pob addfwynder tuag at bob dyn, canys yr oeddem ninnau hefyd gynt yn anoethion, yn anifydd, yn cyfeiliorni, yn gwasanaethu chwantau ac amryw feluswydd, gan fyw yn drygioni a chenfigen, yn ddigasog, yn casau ein gilydd. Eithir, pan ymddangosodd daioni a chariad Duw ein hachubwr tuag at ddyn, nid o weithredoedd cyfiawnder yr rhai am wnaethom ni, eithir yn ôl ei drigaredd yr achubodd efen yn ni, trwy olchiad yr adenedigaeth ac adnewyddiad yr ysbryd glân, yr hwn a dywallodd efe arnom ni yn helaeth trwy Iesu Grist ein hiachawdwr, fel gwedi ein cyfiawnhau trwy ei ras ef yn gwneud yn etifeddion yn ôl gobaith bywyd tragwyddo. Gwir yw'r gair ac am y pethau hyn yr ewyllystion i ti fod yn dair, fel y byddo i'r sawl a gredasant i Dduw ofalu ar flaenori mewn gweithredoedd da, y pethau hyn sydd dda a buddiol i ddynion. Eithir gochel gwestiynau ffôl ac achau a chynhennau ac ymrysonau ynghylch y ddeddf, canys anfuddiol ydynt ac ofer, gochel y dyn a fyddo heretic wedi un ac ail rybydd, gan wybod fod y cyfryw un wedi wyn droi ac yn pechu
gan fod yn ei ddamnio ei hunan. Pan ddanfonwyf Artemas atat neu Tychicus, bydd ddyfal i ddyfod ata fi Nicopolis, canis ynor ar feithais eiafi. Hebrwng Senas y cyfreithiwr ac Apollos yn ddiwyd fel na byddo arnynt eisiau dim. A dysged yr eiddo ninnau flaenori mewn gweithredoedd da, i angenrheidiau fel y byddont yn ddifrwydd. Y mae'r holl rai sydd gyda mi yn dy anerch. Anerch y rhai sydd yn ein caru ni yn y ffydd. Gras fyddo gyda chwi oll. Amen. Bydd y bendith Duw ar ei air sanctaidd ef. Gyda'ch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. I ni yn diolch i ti unwaith eto o Dduw am gyfle arall i ddod ger dy fron. I ni yn diolch am bob un cyfle i ddod i'th di, i ddod ger brond o'r seddfaig sydd yn o'r seddfaig o Rhath, ac i ni yn cael ein hatgoffa bob un tro mae nid oherwydd unrhyw beth i ni wedi ei wneud, neu pwy ydym ni, ond i ni yn dod oherwydd heiddiannau yr arglwydd Iesu Grist. A thrwy yr hyn a wnaeth e trosom, i ni yn gallu dod ger dy fron, ac i ni yn diolch mai o dy ras di yw'r cyfan, ac o Dduw yn gwybod petai unrhyw beth yn ddibynnol arnom ni yna mor bell o dy bethau di byddem. Ond o Dduw, i ni yn diolch i ti weithio ar ein cylonau, rhoi'r awydd i geisio dy wyneb, ac i ni yn diolch am y fraint o cael dod i ti, i ganu dy glodydd, i ddarllen dy air, i alw ar denw. Ac o Dduw, wrth i ni gyhoeddi ffordd i achawdwriaeth, i ni yn gofyn byddi di yn bresennol yma, byddi di yn presennoli dy hun yn ein plith, yn tywallt ysbryd arnom. O Dduw, i ni yn gofyn am fwy o ymweliad, am fwy o ymwybyddiaeth o'r bresenoldeb nag i ni wedi ei brofi o'r blaen. I ni'n gofyn am ymweliad tebyg i'r rhai sydd wedi bod yn ein gwlad dros canrifoedd. Ac o Dduw, i ni hyd yn oed yn gofyn am fwy o bresenoldeb na'r hyn a fi yn y blynyddoedd gynt. I ni yn gofyn o Dduw am waith mawr ohono ti. Does dim un ffordd arall o Dduw i ni'n gwybod. Mae'n rhaid i ti weithio. Dyna'r unig gobeith yn ein bywydau ni o ddydd i ddydd, i ti weithio a rhoid yn erth i ni fod yr hyn dylsen ni fod. Ond hefyd o Dduw, i ni'n ymwybodol mai dyna'r unig gobeith sydd i'r wlad hon. Does dim perswadio yr un enaid. Does dim gobaith o Dduw i trawsnewid un bywyd. Ond i ni yn gwybod, dim ond i ti ddweud y gair, ac y bydd cenedl cyfan yn troi oddi wrth ei pechod ac yn troi tuag ata ti. Felly o Dduw, rho'r gair, i ni'n gofyn o Dduw y byddi di yn dod, ydy ni ddim yn deall pam yr oedi o Dduw. I ni yn ymddiried ac yn credu yn dy sofraniaeth ac yn pwyso ar hyn ac yn gwybod fod y cyfan yn dy ddwylo di. Ac eto Dduw, wrth i ni edrych ar denw yn cael ei barddio a pobl yn troi cefn ac yn chwerthin am dy bethau di, o Dduw, i ni yn gofyn y byddi di yn prysuro nôl i'n plith ac yn gweithio yn rymus unwaith eto. Diogelan hamser yma heddi ac yn gofyn o Dduw i ti fod gyda ni yn ystod y dyddiau sydd yn dod ac yn cyflwyno ein cwrdd ar nos Iau, yn gofyn i ti i fod yn bresennol yno hefyd o Dduw, yn gofyn i ti ddod lawr, hyd yn oed nawr i rhoi dy gweddiau ni, a byddwn ni yn gofyn y pethau yr wyt ti am i ni ofyn amdanynt. Ac o Dduw, a byddwn ni yn aros ac yn disgwyl am yr atebion, yn chwilio am yr atebion, yn gwybod i sicrwydd y bydd ateb yn dod gan i ti rhoid y weddi yn y lle cyntaf. O Dduw, teir felly rhoffydd i ni nawr i ddisgwyl pethau mawr ohono ti. Trigar hawr ddim cadw'r un drwg i ffwrdd. Nertha ni yn ein haddoliad, i ni'n gofyn hyn ôl trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen.
Diolch ni gan i emyn rhif 465. Pererin wyf mewn anial dir yn crwydro y math raw ac yn rhyw ddisgwyl bob yr awr fod tif yn had ger llaw. 465 gyn i sefyll i'w chanu. Bydd o'n testyn o Titus y drydedd benod a'r 7fed adnod, Titus penod 3 ac adnod 7. Fel gwedi ein cyfiawnhau trwy ras ef yn gwneud yn etifeddion yn ôl gobaith bywyd tragwyddol. Nawr, bod tystiolaeth pob Cristion yn wahanol, fydd e'n ddiddorol clywed hanes tystiolaeth pob un sydd yn proffesi yma heddi, a rhai ni'n nabod, a fyddwch chi yn gweld fod yr amrywiaeth yn rhyfeddol o ran manylion ac amgylchiadau, cefndir. Byddai pob math o straeon gwahanol. Byddai pob stori, pob hanes yn gwbl wahanol, ond i byddai. O ran sefyllfa teuluol,
o ran bydda chi wedi cael eich magu mewn aelwyd Gristnogol a'i ffeidio. Petai chi wedi byw yn y ddinas neu yn y wlad, petai chi wedi yn gyfarwydd ar y mynau, ddim yn gyfarwydd ar y mynau, petai chi yn rhywun oedd yn credu mewn Duw neu ddim yn credu mewn Duw, o ran personoliaeth, ac yna sut deithoch chi i feddwl am bethau ysbrydol a thragwyddol, mi fydda hynny'n amrywio yn fawr iawn o berson i berson. Ac bod hyn yn wir, mae pob un yn dilyn yr un patrwm. Mae'n swnio'n rhyfedd pan chi'n meddwl am y fath amrywiaeth mewn tystiolaeth. Ond hynny, fe fydd pob un Cristion fan hyn yn dilyn yr union yr un patrwm. Fydda un thema yn rhedeg trwy pob un tystiolaeth. Pan chi'n gwrando, dwi'n gwybod chi roed wedi cael y sefyllfa hynny, mae'n hyfryd yn eistedd mewn cyfarfod yn gwrando ar dystiolaeth, a dwi wedi bod mewn ambell i gyfarfod, a'r mwyafrif byddwn ni'n dweud, dwi'n gallu uniaethu hynny'n llwyr, bod nhw'n llwyr wahanol o ran cefndir ac amgylchiadau. Ond mae'n frawychus hefyd pan chi'n clywed ambell i dystiolaeth, rhywun yn rhoi y dystiolaeth, a chi ddim wedi clywed unrhyw beth, chi'n gallu uniaethu ag e. Ac eto mae'n rhoi y dystiolaeth. A mae hwnna'n frawychus, i chi'n meddwl, mae'r prif bethau wedi hesgeluso, ac i chi'n meddwl, ai diffyg dealltwriaeth oedd e? Neu dydyn nhw ddim wedi profi'r peth. A dwi'n falch dweud, dwi ddim wedi clywed hynny yn ormodol. Dwi wedi clywed e, ac dwi wedi bod yn bryderus ac yn meddwl, wel, beth sydd yn mynd ymlaen fan hyn? Achos yr un patrwm sydd i bob Cristion, fe fydd yr union yr un patrwm. Fydd yr un profiadau, ond yn cael ei ddangos mewn ffyrdd gwahanol. Mae Paul yn dilyn yr un patrwm yn ei lythyrau at yr eglwysi. Yma mae'n cyfeirio at yr hyn oedden ni ynghynt, yna, yr hyn sydd yn wir ohono ni nawr, ac yna, yr hyn fydd yn digwydd. Mae Paul yn dilyn patrwm yn yr ysgrythur, chi'n gweld yn y benod yma, yn y drydydd adnod o'r benod yma'n Titus, canis yr oeddem ninnau hefyd gynt yn anoethion, yn anifydd, yn cyfeiliorni, yn gwasanaethu chwantau ac amryw felyswedd, gan fyw mewn drygioni a chenfigen, yn ddigasog, yn cysau ein gilydd. A dyna chi ddisgrifiad, dyna be mae Paul yn dweud, dyna sydd yn wir ohono ni. A mi fydd y Cristion yn gallu dweud amen i hynny. Mi fydd y Cristion yn dweud, dwi wedi cael y profiad yna, dwi'n gwybod bod hwnna'n wir ohono i, dyna fel o'n i, dyna'r union fel o'n i. Mae Paul wedi taro'r hoelen ar ei phen. Bob un o'r geiriau yna, anoethion, anifydd, cyfeiliorni, gwasanaethu chwantau, hwnna gyd yn wir, hyd yn oed os oedden ni'r person allanol, mwyaf moesol fi oedd erioed. Mi fydda'r Cristion yn gallu dweud, amen i hynny. Mae hwnna'n wir. Ac yna mae'r darn yma o'r ysgrythur, mae'n mynd ymlaen Paul i ddisgrifio'r hyn sydd wedi digwydd i ni. Hynny yw ein hiachawdwriaeth. Ac yna mae'n cyfeirio at ein hetifeddiaeth ni, yr hyn sydd i ddod. Mae yna batrwm, hyn oedden ni, hyn sydd yn wir nawr, ac yna'r hyn sydd i ddod. I chi'n gweld yr un peth yn Effesiaid, yr ail benod, yn yr adnod gyntaf. Dyma be mae'n dweud, a chwythau a fywhaodd e fe pan oeddech feirw mewn cymweddau a phechodau. So mae'n dechrau fyna, mae'n dweud, yr oeddech chi yn feirw, ac yna, i chi wedi cael eich bywhau. Dyma be sy'n wir ohonoch chi as chi'n Cristion, yr oeddech chi'n farw, a mi fyddech chi as chi'n Cristion yn dweud, perffeth wir, mae'n gwbl wir, mae'n mor gywir. Mi roeddwn ni'n farw yn ysbrydol, ac yna, fe fywhaodd e fi. Rhywbeth tu allan i fi wedi digwydd, rhywbeth goruwch naturiol, rhyw brofiad sydd wedi fy miwhau. Ac yna mae'n mynd ymlaen yn yr adnod, yn y chweched adnod, ac yn cyd-gyfododd ac yn gysododd i gyd eistedd yn y nefolion leoedd yng Nghrist Iesu. Mae'n edrych ymlaen hefyd at nawr ac at yr gogoniant sydd i ddod. Hyn sydd oedd yn wir, hyn sydd yn wir, a hyn sydd i ddod. Dyna sydd yn digwydd. Thessaloniaid, mae'r un peth fyna, i ni'n gweld yr un patrwm, 1 Thessaloniaid 1 adnod 9 a 10. Grandewch ar hwn. Ga'i ofyn wrth i ddarllen y geiriau yma, fyddwch chi'n gallu dweud bod hwn yn wir ohonoch chi. Canis y maent hwy yn mynegu amdanom ni, pa ryw ddyfodiad i mewn a gawsom ni ato chwi, a pha fodd y troesoch at Dduw oddi wrth ei lunod, i wasanaethu'r bywiol ar gwir Dduw.
ac I ddisgwyl am ei fab ef o'r nefoedd, yr hwn a gyfododd e fe o feirw sef Iesu, yr hwn a'n gwaredodd ni oddi wrth ydi gofaint sydd ar ddyfod. Dyna I chi ddisgrifiad. Yr oedden ni yn eilyn addolwyr, wel, yn sicr, mae hwnna'n wir. Falle bydd rhai'n dweud oedden ni ddim yn byw yn yr coedwigoedd ac yn addoli darn o bren, na, falle ddim yn darn o bren felly, ond darn gwahanol o bren, materoliaeth ac hefyd ni'n hunan. Mi roedden ni'n addoli ni'n hunan, yn sicr I ni'n eilyn addolwyr, mae'r byd yma yn llawn addoliad o'r hunan, ac yna ni wedi dod o eilyn addoliaeth I addoli y gwir Dduw. Ac yna beth, I ddisgwyl am ei fab o'r nefoedd. Yr hyn sydd I ddod. A fedrwn ni dystio i'r pethau hyn yn ein bywyd ni. Mae yna batrwm yn does. Mae yna batrwm. Nawr petai chi yn edrych ac yn gwrando dystiolaeth rhywun, mi fydde'r amgylchiadau I gyd yn amrywio. Mi fydde fe gyd yn wahanol. Popeth, bron iawn, pob un manylun arall yn wahanol, ond y prif bethau mi fydden nhw yno. Wel, mae Paul fan hyn, mae yna ddatganiad yn cael ei rhoed yn yr adnod I ni'n edrych arno heddi, ac yna mae yna gynlyniad i'r datganiad, ac yna mae yna ffrwyth I weld o hyn hefyd, I brofi'r peth. Wel, yn gyntaf y datganiad yma. Hyn sydd mor wir am yr efengil. Hynny yw, y gwir efengil. Mae o Dduw y daw y cyfan. Mae e'n dod o ddifri. Dyna beth I ni'n I weld yn yr ysgrythur. I ni ddim yn I weld yn ein gwlad ni bellach. Llawer, I ni yn I weld ond dim llawer. Yn y byd crefyddol mae e'n grefydd sydd lle mae dyn yn ganolog ac o ran y profiad hefyd y mae dyn yn honni. I chi'n gallu gweld bod dyn yn ganolog yn y profiad hefyd. Ond wrth edrych ar yr ysgrythur, yr hyn I ni weld o'r gwir Gristion, y gwir efengil, mae o Dduw y daw'r cyfan. Ef yw'r awdur ein hiachawdwriaeth. Gai ofyn hyn, neu dweud hyn, os yw eich crefydd chi yn llwyr ddibynnol arnoch chi, yna rhaid dweud hyn, nid yw yr un efengil ac y dysgur yn y Beibl. Os ydych chi yn dibynnu ar unrhyw rinwedd bersonol. Ac fan hyn, I ni fan hyn efallai sydd yn gyfarwydd â chlywed yr efengil, efallai fan hyn bod angen I ni ofyn I Dduw i'n helpu ni. Helpa fi I weld os yw hyn yn wir ohona I. Achos petai ni'n dweud hyn mewn capeli eraill, capeli nad ydynt yn cyhoeddi yr efengil, bydde fe'n anodd iddyn nhw, achos falle fydden nhw ddim yn gwrando ac yn falle ymateb yn ffyrnig tuag at y pethau yma. Ond o leia bydden ni'n gallu dweud, ydych chi'n dibynnu ar unrhyw rinwedd bersonol. A bydden nhw'n cytuno â chi, ond bydden nhw'n dweud, wel ydw, achos dwi wedi bod yn hyn a'r llall. Ond I ni'n gwybod fan hyn bod hwnna'n anghywir. Ond dyna'r broblem, I ni'n gwybod yn ein pen ei fod yn anghywir, ond ydyn ni dal I ddibynnu ar hynny. Gai ddweud hyn, ydyn ni'n dibynnu ar ein proffes ni. Dyna'r peryg mwyaf mewn capel efengyledd efallai. I ni'n dweud ydyn ni ddim yn dibynnu ar ein gweithredoedd da ni, ond I ni ddim yn sylweddoli falle bod ein proffes ni yn rhywbeth ni'n dibynnol arno. I ni wedi llwyddo gwneud rhyw broffes rhyw bryd neu gilydd, ac ers hynny, I ni'n dweud, dwi yn Gristion oherwydd dwi wedi gwneud proffes. Beth yw hynny? Ond gweithred dda. Ydych chi'n dibynnu ar unrhyw beth I chi wedi wneud? Beth chi wedi gwneud ers hynny hyd yn oed. Efallai ers eich proffes. Chi'n meddwl, dwi'n Gristion oherwydd, a chi'n rhestru gwahanol bethau. Efallai eich personoliaeth chi edrychwch. Dwi'n berson hoffus, mae pobl yn fy hoffi fi, efallai. Dydych chi ddim yn tramgwyddo llawer o bobl. Efallai'r gwrthwyneb I chi'n berson poblogaidd iawn, a does dim gelynion ganddo chi, a chi'n weddol sicr y byd Duw yn gwenu arnoch chi ryw ddwrnod. Falle bod chi'n dibynnu ar y ffaith eich bod chi yn ffyddlon iawn i'r cwrdd. Yn dod o sul I sul, eich bod yn darllen ei air, yn ddyddiol.
Ond nid yna dywed Duw yn ei air. Yn barod i ni wedi darllen am ein cyflwr trienus ni. O peidiwch a dibynnu ar unrhyw weithred dda, achos yr hyn sydd yn wir yn ôl gair Duw yw hyn. Nad oes ganon ni unrhyw weithredoedd da yn y lle cyntaf. Yn amlwg dydyn ni ddim yn deall os fydd yna rhai pobl yma neu sydd yn gwrando hyd yn oed, sydd yn edrych nôl dros eu bywyd yn nhw, meddwl, fi sy'n yr ysgol Sul erioed fel plentyn bach yn codi yn cyfymagu ac yn mynd trwy'r system ac yn mynd fel plentyn yr ysgol Sul ac yn ar ôl y tyfu lan yn athro ysgol Sul ac yn ar ôl tyfu fod yn athro ysgol Sul yn un o'r diaconied, yn un o'r heneriad chi clywed capeli Cymraeg yn dweud hyn ar draws ein gwlad ni. Llawer o bobl yn dibynnu pam dwi wedi bod felly erioed, dwi wedi bod yn y capel erioed, dwi wedi bod yn grefyddol erioed ac felly rhaid bydd Duw yn hapus â fi achos mae yna bobl dwi'n nabod sydd erioed wedi mynychu cwrdd a gallen nhw ddim fod yn Gristnogion ond fi, dwi wedi bod yn mynd i'r capel trwy fy mywyd i rhaid fy mod i'n Gristion. Ac i ni'n gallu dweud am yn capeli Efengylaeth. Allen ni ddweud ni wedi bod yma trwy'n bywyd ni. Ac i ni wedi cael rhyw brofiad efallai. Ac dwi'n ddibynnol arno fe. Ac dwi'n gallu dweud edrychwch ers hynny. Dyma beth sydd yn wir ohona i. Ond gai ofyn hyn. A ydyn ni erioed wedi gweld pa mor drienus oedd ein cyflwr ni. A oeddech chi'n gallu dweud amen gyda Paul. Pan o'n ni'n dweud ein bod ni'n anoethion. Yn anifydd. Yn cyfeiliorni. Gwasanaethu ein chwantau ni. Ydych chi erioed wedi gweld hyn trwy ras Duw? A oes na brofiad wedi bod y mae'r arglwydd trwy'r ysbryd glân wedi agor llygaid yr enaid i weld eich angen, eich cyflwr. Yna ni'n cael clywed am yr hyn a drefnod Duw ar ein cyfer ni. Dyna be mae'n dweud fan hyn, mae'r adnod o adnod 3 sydd yn ddisgrifiad mor gywir ohono ni. Mae'n mynd ymlaen i ddisgrifio'r hyn a drefnod Duw, adnod 4 ac ymlaen mae'n dweud fel hyn. Eithir pan ymddangosod daioni a chariad Duw ein hachubwr tuag at ni'n. Nid o weithredoedd cyfiawnder yr rhai a wnaethom ni, eithir yn ôl ei drigaredd yr achubodd efen yn ni, sut trwy olchiad yr adenedigaeth ac adnewyddiad yr ysbryd glân, yr hwn a dywallodd efe arnom ni yn helaeth, trwy pwy? Trwy Iesu Grist ein hiachawdwr ni. Nawr, sut allwch chi ddadle gyda'r geiriau hynny? Gallai ddim fod yn fwy clir. Mae'n dweud nid o weithredoedd cyfiawnder. Nid o unrhyw beth amdano ni. Dim unrhyw beth. Pwy i ni, beth i ni, dim byd amdano ni. Does dim unrhyw elfen ohono ni sydd yn peri ein bod ni'n gallu dweud dyma pam dwi'n Gristion, dyma pam dwi'n credu oherwydd rhywbeth ohono i. Mae'n dweud nid o weithredoedd cyfiawnder. Amhosibl byddai ni fodloni Duw trwy ein hymdrechion ni. I ni oll, fel mae'r ysgrythur yn dweud, yn dod yn fyr o gonian Duw. Mae'r cyfan o ddiweithio yn ôl ei drigaredd yr achubodd efen yn ni. Dyna chi elfen arall fydd yn dod mewn i dystiolaeth rhywun. Petach chi'n gwrando ar dystiolaeth rhywun sydd wedi dod i gredu. Mi fydde hwn yn elfen bwysig. Yn ôl ei drigaredd yr achubodd efen ni. Byddwn ni'n goffa dweud ni, trigaredd Duw i'r cyfan. Ond i bai am ei drigaredd, fydde dim gobeith i fi. Yr oeddwn ni yn fy chwantau, yn fy mhechod, yn fy anifuddod, yn cyfeiliorni, ond oherwydd trigaredd Duw. Dyna beth, petach chi'n edrych ar crefydd ein gwlad ni bellach, bydde hwnna yn llwyr wedi mynd o'r neilltu, bydde ddim yn agos i'r hanes. Mi fyddech chi'n gofyn i rywun, rwch hanes eich bywyd chi, sut eithwch chi gredu. Ac yn gyntaf, bydde nhw'n wel, dwi wedi credu erioed, dyna'r peth cyntaf, chi'n gwybod yn syth, mae yna broblem, dydyn nhw ddim wedi deall. Ac wedyn bydde nhw'n dweud, wel, dwi desi benderfynu hyn, a desi hyn, a ges i fy merswadio fel hyn, a mi fydde hynny'n dod mewn. Bydde dim trigaredd Duw yw'r cyfan. Dwi wedi gweld fy nhynge, dwi wedi gweld fy mhechod, mae'r cyfan o ras, ac yna byddwn dweud, trwy sut? Trwy Iesu Grist. Dyna'r unig obeth sydd gen i. Dyna pwrpas Crist yn dod i'r byd, i achub pechaduriaid o afel pechod ar un drwg, ac fe gyflawnodd cyfan oedd ei hangen. O, mae ni'n gwybod yn farw yn ei bechod dan gaethiwed yr un drwg, ac mae gafel yr un drwg mor gadarn.
Ond fe ddath i ni rhyddhau'r pechadur o'r gaethiwed erchill yma, fel mae'r emynydd yn dweud, o'r carchar tywyllt i. Eto, gael dweud hyn, petai ni'n canu'r emyn diolch i ti yr holl alluog ddiw. Bennill yna o'r carchar tywyllt i. Rhoes di'n oleini. Dyna i chi ddisgrifio. Dyna be mae'r Cristion yn gallu tystio. Mae'n dweud, dyna fy mhrofiad i. Pan oeddem ni mewn carchar tywyllt i. Ond beth ddigwyddodd? Trwy dy drigaredd, fe roes di'n oleini nefo. Fe ges i oleini, ble ddath yr oleini? O ddifri, doedd e ddim byd i wneud â fi, dim oherwydd pwy ydw i, roedd y cyfan ohono ti, trwy dy ras. Ac yna ni'n dod at yr adnod yma. Yma datganiad yn cael ei roed, yn cael ei ddweud, ein bod ni wedi ein cyfiawnhau. Adnod 7, fel wedi ein cyfiawnhau trwy ei ras ef. O ef sydd yn cyfiawnhau'r pechadur. Dyna chi ddatganiad. Mae e'n dweud wrth bawb ac wrthon ni dy fod yn gyfiawn. Cyhyddiadau'r un drwg yn atgoffa ni o'n pechod, mae e'n datgan ein bod yn gyfiawn. Efallai ni'n deffro'n teimlo, wel, dwi wedi pechu a dwi wedi methu, mae'n dweud, rwyt ti'n gyfiawn. Trwy Iesu Grist, trwy ras Duw, rwyt ti'n gyfiawn, rwyt ti wedi dy gyfiawnhau. Ond sut gall hyn fod? Dyma be mae'n ei olygu. Ac eto mae'n rhyfedd, ond mae Duw yn cyfrif ein pechodau ni yn eiddo i Grist ac yn cyfrif cyfiawnder Crist yn eiddo i ni. Dyna yn syml yw'r Efengil. Dyna'r syml yw cyfiawnhad. Dyma beth sydd yn digwydd. Mae Duw yn edrych arno ni, yr rhai sydd wedi bod at droed y groes, yr rhai sydd wedi gweld bywyd y marwolaeth Iesu Grist, yr rhai sydd wedi cael ei golchi yn ei waed, yr rhai yma'r ysbryd glân wedi gweithio yn nhw, y rhai'n oll, yr rhai'n yma, mae Duw yn datgan oherwydd Crist Iesu, oherwydd be mae Iesu Grist wedi wneud, yr wyf fi yn cyfrif eich pechod chi ar yr Iesu, ac yn cyfrif cyfiawnder Crist arnoch chi. Mae Crist yn cymryd eich bryntni chi, ac mae'n rhoi ei glogin o gyfiawnder i chi. Dyna i chi'r Efengil, 2 Corinthiaid 5:21. Canis yr hwn, nid adnabu bechod, a wnaeth fe yn bechod drosom ni, fel yn gwnelid ni yn gyfiawnder Duw, sut ynddo ef. Mae'r ysgrythyr yn llawn o'r geiriau yma. Dyna beth sydd trwy'r ysgrythyr i gyd. Fod Crist yn cymryd ein heogrwydd ni, ein pechod ni, ac yn rhoi ei gyfiawnder i ni. Amhosibl oedd i ni gyflawni'r ddeddf. Ond dyma beth nath Iesu Grist yn ein lle ni, a dyma beth mae Duw yn cyhoeddi. Mae e'n dweud eich bod yn gyfiawn. Mae'n gyhoeddiad cyfreithiol. Mae e fel mewn llys barn. Mae'n dweud, wyt ti'n gyfiawn. Sdim os be mae unrhyw un yn dweud nawr, wyt ti'n gyfiawn. Pam? Mae Iesu Grist wedi gwneud popeth dy fwyn di. Mae dy bechod i wedi mynd nawr. Dwi ti ddim yn eog dim mwy. Mae Iesu Grist wedi cymryd ei ogrwydd di. Mae wedi hoelio fe i'w groes. Mae wedi cymryd y gosb ar y groes. Ac nawr mae e'n rhoi ei berffeithrwydd i ti. Rwyt ti'n gyfiawn yn Iesu Grist. Rwyt ti'n llwyr gyfiawn, Galatia 3:11, ac na chyfiawn heir neb trwy'r ddeddf ger bron Duw, eglur yw o blegyd y cyfiawn a fydd byw trwy ffydd. Gai ofyn, ydych chi wedi derbyn yr hodd o ffydd sydd yn perich bod yn gyfiawn yn Grist? Odi hwnna'n rhan o'ch profiad chi? Falle bod chi wedi trio credu yn y gorffennol ac wedi methu a dim byd yn digwydd, ond yna rhywsut i chi'n dweud bod yna rhyw brofiad wedi dod. Fe gafoch chi'ch arwain at y groes ac fe ddath rhodd i chi, fe ddath y gallu i gredu, i ymddiried, a rhodd gan Dduw. A ydych chi yn ymddiried yn yr arglwydd Iesu? Wel, gydewch chi ni symud ymlaen at y canlyniad i'r datganiad yma. Mae yna datganiad yn cael ei roed. Eich bod wedi'ch cyfiawnhau, wel beth yw'r canlyniad? Wel, gwrandewch, fel wedi ein cyfiawnhau trwy ei ras ef, yn gwneud yn etifeddion yn ôl gobaith bywyd tragwyddol. Ni'n gweld bod yn hanfodol, mae gwaith o ddifri ydyw. Ein bod wedi ein geni drachefn, ein bod ni'n blant i Dduw, wedi dod yn eiddo iddo, sut? Ein bod ni wedi cael ei mabwysiadu. Dyna beth sydd wedi digwydd. Rhufeiniad 8:17, ac os plant etifeddion hefyd, sef etifeddion i Dduw a chyd etifeddion â Christ, os ydym yn cydioddef gyda fel yn cyd o gonedder hefyd. I ni yn blant i Dduw.
oherwydd yr hyn mae wedi wneud, yr hyn oll oherwydd y gwaith o ddifri yno, gwaith yr ysbryd glân. Ydyn ni eto'n gallu edrych nôl ar ein tystiolaeth ni ac yn gallu gweld yr olion yma yn ein bywydau ni, bod rhywbeth wedi digwydd, rhywbeth sydd wedi dod i mewn ein bywydau ni, rhywbeth sydd wedi ymyrryd yn ein taith ni, falle bod ni ar ei taith bywyd yn penderfynu dilyn rhyw lwybr, ond yna fe ddath un mewn, fe ddath yr ysbryd glân mewn, a'n rhwystro ni rhag mynd lawr rhyw lwybr, ac yna fe agorodd ein llygad ni i weld ein pechod ni ac i weld ein bryntni ni, a be nath arwain ni at y groes, fe blanodd hedyn o fywyd yn yr enaid, ac fe nath bywhau yr enaid, yn peri ein bod yn gallu nawr ymateb i wair, i wahoddiad i ddod i bwyso arno. Ac nawr bod yna rhywbeth wedi digwydd, bod yr awydd yna i geisio'r arglwydd, i ddod ato. Hyn oll yn waith Duw yn ni, ac yr holl waith yma'n peri yn bod ni'n blant iddo. Yr hedyn yna wedi cael ei blannu nawr, mae'r hedyn yna, i ni'n rhan o'i deulu fe, i ni'n blant iddo pan yn dod at Grist, ac yng Nghrist, i ni'n nawr yn rhan o'i deyrnas ac i ni'n etifeddio. Hyn sydd y wir o unrhyw deulu. Mae'r sawl sydd yn aelodau o deulu yn dod yn etifeddion o eiddo'r teulu. Ond be mae Pedr yn dweud yn union yr hyn a ddywed Paul. Gwrandewch, dwi'n cofio ffrind yn y coleg, oedd cwrgweddi bob amser cino yn ystod yr wythnos yn y coleg. Ac yn ystod yr hanner awr honno yn yr cwrgweddi, roedd un o fy ffrindiau fi yn gweddio bob dydd, a mi fyddem yn dyfynnu'r adnodau yma. Gallwch chi ddim gor-ddyfynnu'r adnodau yma. A dyma beth oedd yn ei ddweud, o'r rhan, oedd darllen adnod 3 ymlaen, ond darn canol yr oedd yn ei ddyfynnu, bendigedig fyddo Duw a thad ein harglwydd Iesu Grist, yr hwn yn ôl ei fawr drigaredd a'n hadgenhedlodd ni i obaith bywiol trwy atgyfodiad Iesu Grist oddi wrth y meirw, ac yna dyma beth oedd yn dweud. Hwna sydd yn wir ohono ni newydd ddweud hwnna, ni newydd esbonio hwnna, gwaith o ddifri oherwydd ei drigaredd, mae e wedi'n hadgenhedlu ni, wedi'n bywhau ni, mae wedi plannu hedyn o fywyd yn ni. A'r holl bwrpas canlyniad hyn, dyma beth oedd yn dyfynnu bob cwrgweddi, neu bron iawn bob cwrgweddi, i etifeddiaeth anllygredig a dihalogedig a di-ddiflanedig ac ynghadw yn y nefoedd i chwi. Yr rhai trwy allu Duw ydych gadwedig trwy ffydd i achawdwriaeth parod i'w datguddio yn yr amser diwethaf. O, dim ond y cyfiawn gall ddod i'r nefoedd. Does dim byd llygredig yn cael mynd i'r nefoedd. Mae'r ysgrythur yn ddigon clir o hynny. Does dim pechod, does dim pechadur yn cael mynd i'r nefoedd. Wel, fe fydd pechadur yn mynd i'r nefoedd, ond dim ond pechadur cyfiawn. Dim ond un sydd wedi cael ei olchi'n llwyr lan. Dim ond un sydd wedi cael ei gorchuddio'n llwyr a chyfiawnder Crist. Dim ond yr un sydd yn cael ei ddatgan gan Dduw. Mae hwn yn gyfiawn. Sut? Trwy Iesu Grist. Mae Iesu Grist wedi peri fod hwn yn gyfiawn oherwydd bod Iesu Grist wedi cadw'r ddeddf yn ei lefe a fod Iesu Grist wedi cymryd y gosb yn ei lefe. Ond y sawl a gyfiawn heir yn llwyr gyfiawn fel petaint erioed wedi pechu o'r blaen. Dyna safle'r Cristion. Mae'r Cristion fel petai ddim wedi pechu erioed. Mae e wedi pechu, ond ger bron Duw mae'n edrych fel un sydd erioed wedi pechu. Pam? Mae e yng Nghrist. Ac felly, gan yn blant mabwysiedig, yr hyn sydd wedi selio'n gyfreithlon, fe ddatgenir gan Dduw ein bod yn gyfiawn yng Nghrist, ac felly y mae yn gyfreithlon ein bod yn etifeddion hefyd. Dyna'r gyfraith. Os yn gyfiawn, os i ni yng Nghrist, i ni'n blant iddo fe, ac os yn blant, i ni'n etifeddion hefyd yng Nghrist. Hyn yn wir yn barod. I ni'n barod yn etifeddion. Fi gallu edrych ymlaen at yr etifeddiaeth. Ond fe fydd yn cael ei wireddu'n llawn pan y camwn o fywyd amser i dragwyddoldeb. O, fe fydd yr etifeddiaeth yn cael ei wireddu'n llawn pryd hynny. Dyna chi etifeddiaeth. Dyma beth sydd o flaen y Cristion. Fe fydd y Cristion yn cael cymdeithas a'i waredwr, cael dreulio tragwyddoldeb yn ei gwmni,
cawn ganu ei glodydd. Yno, wrth i ni gamu mewn i dragwyddoldeb ac i dderbyn o'r etifeddiaeth yn rhan o'r etifeddiaeth. Falle chi ddychmygu petai na rhyw lyfr a rhyw gyfrol yn dysgrifennu'r etifeddiaeth yn llawn pob un bendith, pob un beth fydd yn dod yn eiddo i ni, fe fydd na balasau yn eiddo i ni yn yr etifeddiaeth yma. Fe fydd gymaint o bethau, ond un o'r pethau fydd yno, fe fydd yn dweud pan fyddwch chi'n dod i dragwyddoldeb ac yn cael eich etifeddiaeth, fydd yno fe sych pob deigryn ymaith. Dyna chi etifeddiaeth. Petai rwy'n yn dweud hynny wrthoch chi, dyna etifeddiaeth. Dim un deigryn arall am dragwyddoldeb. Dim un waith. Dim un achos i wylo. Dim un achos i grio. Dim un achos i'r llygaid lenwi gyda tristwch. Neu hiraeth, neu gofal, neu bwysau ei ogrwydd. Dim un ohonyn nhw, fe sych pob deigryn i ffwrdd. Ac yna, yn yr etifeddiaeth yma, ni fydd poen mwyach, fi dim poen, fi dim dioddau. A grandewch ar hwn, ni fydd brwydro a phechod mwyach. Fi dim rhaid i ni frwydro a phechod. Fi dim rhaid deffro yn y bore'n flin. Fyddwn ni'n gallu bydd bywyd yn llawn, bydd yn un diwrnod o berffeithrwydd, ond fydd ddim un profiad o fod yn flin, o fod yn grac, yn hunanol, fi ddim rhaid i frwydro gyda fy mhersonoliaeth, fi ddim rhaid i wneud dim byd o'r fath, bydd y cyfan wedi mynd, fi ddim rhaid i ddelio â phechod, fe fydd pob un pechod wedi mynd. Dyna'r etifeddiaeth i ni. Yno, mae'n dweud yn yr etifeddiaeth, cawn ddeall pob dim. Fe fyddwn ni'n cael gweld ôl ei law yn llwyr ar ein bywyd ni. Fe fyddwn ni'n gallu edrych nôl ar ein bywyd ni. Ac fe fyddwn ni'n gallu gweld y pwrpasau a rhesymau pam ddigwyddodd hyn, pam y tristwch yma, pam yr unigrwydd yma, ac fe fyddwn ni'n gallu gweld y dryswch nawr i ni. Ond dyma i chi ran o'r etifeddiaeth i'r Cristion, bod ni nawr yn mynd trwy amser caled, efallai amser unig, efallai trealon, poenau, beth bynnag yw ond yn ran o'r etifeddiaeth i gwybod, fe fyddwn ni'n deall nes ymlaen. Maes o law, fe cawn ni ddeall. Pan fydd yn hamser ni ar y ddeiar yn dod i ben, fe fyddwn ni'n cael ein etifeddiaeth i'n llawn, ac fe fyddwn ni'n cael deall y cyfan. Yno, ni ddaw dim byd i ymyrryd ar ein heddwch ni. Ni fydd yr un drwg yn cael sibrwd am heion i ni. Pan fyddwn ni'n cael ein hetifeddiaeth, fydd Satan ddim yn gallu dod a peri ni ame a dyn ni'n blant i Dduw, achos fyddwn ni wedi cael ein hetifeddiaeth ni. Mae'n gallu neud y nawr, a mae angen i alw am nerth o helpa fi ddelio gyda mosodiadau'r un drwg, a mae'n sibrwd am heion i fi. Ond chyma beth, pan fyddwn ni'n camu dragwyddoldeb, fi dim un amheuaeth arall, fyddwn ni yno yn ei weld wyneb yn wyneb am dragwyddoldeb. Fi dim byd yn pylu ar y llawenydd. Ydyn ni wedi cael amseroedd o lawenydd pan ni'n canu emyn, ac mae'r emyn yn hyfryd. Neu darllen yr ysgrythur, mae'n hyfryd. Neu gwrando ar neges, roedd hwnna'n galondyd i fenau di. Ac yna syth ar mae rhywun yn dweud rhywbeth i chi, a mae'ch calon yn suddo. Chi roed i cael na? Mae rhywbeth yn eich digalon i chi. A falle bod e'n cymryd spel i ddod dros y digalondyd. Ond chi'n gwybod beth? Pan cawn yr etifeddiaeth, fydd dim byd yn pylu ar y llawenydd. Fydd y llawenydd yn para hyd tragwyddoldeb. Ac fe fydd yn lawenydd perffaith. Fe fydd yn berffaith. Rhywbeth arall, ni fydd dim byd yn newid. Fydd dim newid yn dod ar ein traws i siglo'r cwch. Mae newid yn digwydd mor aml yn diwedd. Ambell waith mae newid yn beth da. Chi'n gwybod beth? Ambell waith yn aml iawn pan mae pethau newid. Mae'n gallu peri gofid a dryswch ac anhapusrwydd. Ond fydd dim byd yn newid. Fydd y cyfan yn berffaith. Dim syndod bod y cyfaill wedi gweddio bob dydd. Dwi'n clywed yn awr. Dwi'n clywed yn awr yn gweddio. I etifeddiaeth anllygredig, dihalogedig a diddiflanedig ac ynghadw yn y nefoedd i chwi. Mae'n saff. Mae'n aros i chi. Os ydych chi wedi'ch cyfiawnhau, os yw yr arglwydd Iesu Grist wedi marw trosoch a wedi rhoi ei gyfiawnder i chi, os yw'r ysbryd glân wedi plannu hedyn yno chi, a mae o ddifri, os yw eich tystiolaeth chi gallu dweud, gwirth ydyw, mae o ddifri, mae o ddiw, nid fy ngwaith i, nid fy ymdrechion i ond yr hyn mae Duw wedi wneud, ei waith yn llwyr o'r dechrau i'r diwedd. Os ydw i'n pwyso'n llwyr ar Grist, yna ni'n gallu dweud, mae wedi fy nghyfiawnhau, ac os yw wedi fy nghyfiawnhau, yna mae yna
etifeddiaeth i fi, ac y mae ynghadw i mi yn y nefoedd. Does dim byd yn mynd i newid y peth. Wel, yn fyr i orffen, y ffrwyth, i ni wedi gweld y datganiad, i ni wedi gweld canlyniad y datganiad, na ganlyniad i ddatganiad mawreddog. Dyna chi ganlyniad anhygoel ac nawr y ffrwyth. A dyma'r broblem. I ni'n byw mewn oes brawychus yn dydyn ni. Ni'n gallu dweud bron iawn dim byd bellach. Ni ddim hyn o'n gallu dweud yn y capel, hyd yn oed bethau ddim yn cael ei recordio, byddwn ni'n cael dweud y bron iawn yn y capel, achos mae pobl yn dal dig trwy'r amser. Mae'n wrthyn i gwestiynu unrhyw broffes yn diwedd yr oes yma. I ofyn i rywun, profwch, gadewch i ni weld, profwch, a yw'r hyn i chi'n ei honni yn wir? Mae'r gwir Gristion, bydde fe'n ddigon hapus da hynny. Mi fydde fe'n dweud, ie, dwi eisiau cael y sicrwydd o fi hunan. A falle fe'n dweud, mae gen i sicrwydd, ond dwi'n fodlon aros, achos dwi eisiau, mae hwn yn mor bwysig. Dyma'r peth pwysica yn y byd. Ac eto gyd, na chi gwestiynu rhai, bydden, pa hawl sydd â ti gwestiynu? Ond yr hyn sydd trwy gydol yr ysgrythyr, i ni'n darllen am hyn, yw beth yw gwir plentyn i Dduw. Mae yna rybuddion, mae yna ddisgrifiadau, cyd-ddisgrifiad o'r hyn oedden ni. Yna'r hyn mae Iesu Grist wedi gwneud trosto ni. Ac mae fe sydd yn rhoi yr hodd o ffydd i ni. Ni'n galluogi yr enaid i bwyso'r fywyd am arwolaeth Crist, a phwyso'n llwyr ac yn unig arno ef. Ond prawf i hyn fod wedi digwydd, prawf o'r mabwysiad. Ceir sawl disgrifiad o'r prawf yn yr ysgrythyr, ond i ni'n cael prawf yn hyn yn yr 8fed adnod. Ni wedi darllen y 3fed adnod o Titus pennod 3 o beth oedden ni. Yna ni wedi darllen am iachawdwriaeth, yna ni wedi darllen am y datganiad o gyfiawnhad, yna'r etifeddiaeth. Nawr ni'n darllen adnod 8 y prawf. Gwir yw'r gair, ac am y pethau hyn yr ewyllystion i ti fod yn dair, fel y byddoi'r sawl a gredasant i Dduw o falu ar flaenori mewn gweithredoedd da. Y pethau hyn sydd dda a buddiol i ddynion. Dyma'r broblem. Mi fydd yna lawer yn y byd crefyddol wedi darllen yr adnod yna heb ddarllen adnod 3, 4, 5, 6 a 7. A wedi neidio fan hyn i'r ganol adnod 8 yn dweud, gweithredoedd da. A mae gweithredoedd da yn brawf, ffrwyth ein bod wedi'n cyfiawnhau. Ni ellir gwneud unrhyw weithred fel hyn sydd yn dda ngolwg Duw, heb y gwaith o ddifri. Gweithredoedd eraill, dydyn nhw ddim yn werth ysbrydol i neb, ymdrechion dyn llawn balchder. Ond fan hyn, canlyniad hyn, yw bod ni yn dangos y gweithredoedd da. Chi'n gweld y gair? Bydd ei blaenoriaethau wedi gosod ar wasanaethu Duw. Fel y byddoi'r sawl a gredasant i Dduw o falu ar flaenori mewn gweithredoedd da. A dyn ni yn ymdrechu ac yn deheu o gariad, o ddiolchgarwch, nid o reidrwydd bod rhaid i ni, mae hwnna'n rhan ono fe, ond dwi ddim yn faich i ni am i wneud o ddiolchgarwch ac o gariad. I chi'n gweld y bywyd yn ddynt. Y bydd rhain yn deheu am rodio ar y llwybr cul. Rodio ar y llwybr lle bydden nhw'n profi o'i gwmniaeth. Cwmniaeth y saint. Dyma be fydd yn wir am yr rhain sydd wedi cyfiawnhau, sydd ag etifeddiaeth. Fydden nhw'n mwynhau cwmniaeth saint eraill, plant eraill. Dyna brawf. I chi'n mwynhau bod gyda'r saint. I chi'n rhan o'r un teulu. I chi eisiau bod gyda nhw. A dyma be fydd eich blaenoriaeth chi. Dyma sy'n bwysica. Dyma be chi wedi gosod bwysica fan eich bywydau. Mae pethau eraill yn eilradd. Cadw'r sul mor bwysig. Fyddai cadw'r sul, mae'n dod yn flaenoriaeth, dod yn aweithred, dim oherwydd bod rhaid i fi, oherwydd bod fi eisiau. Dwi eisiau cadw'r sul, mae'n orchymyn i, ond nawr dwi am i wneud e. Dwi wedi osod fel blaenoriaeth mewn gweithredoedd da. Dwi yn rhoi y pethau mae gyntaf i gadw at ei air. Dyma beth dwi am i wneud, i orchmynion, i gadw at y llwybr cul. Nid yn dadle trwy'r amser, allwn ni wneud y llwybr chydig bach yn fwy llydan.
Ond dyna beth yw proffes heddi. Mae pobl yn gwneud proffes heddi ac yna maen nhw'n dweud dwi ar y llwybr culon. Beth am i ni berswadio wneud y llwybr chydig bach lletach achos i ni yn yr oes modern, i ni eisiau wneud yn lletach ac yn chydig bach yn lletach. Mae'n iawn gwisgo fel hyn, mae'n iawn gwrando ar hwn, mae'n iawn mynd i hyn, mae'n iawn colli'r sil. Gwyliau, mae'n iawn i ni colli'r sil, peidio cadw'r sil ar ein gwyliau ni. Mae'n iawn teithio ar y sil, mae'n iawn anghofio'r beth, mae'n iawn gweithio ar y sil, mae'n iawn siopa ar y sil, mae'n iawn wneud yr holl beth yma, mae'n iawn esgiluso amser tawel, sy'n rhaid amser tawel bob dydd. I ni eisiau bod ti'n bach fwy llac, dwi'n brysur, mae gen i fywyd prysur, dwi wedi blino, ac yna i ni wneud o'r lôn yn lletach ac yn lletach. Nid yma Cristnogaeth. O, mae'r Cristion yn torri galon pan dwi ddim yn gallu dod i'r cwrdd ar y sil pan mae'n sal. A mae'n gwneud unrhyw beth i cael bod yno. Ac os nad yw yn gwrando ar y we, ac os oes dim we, mae'n darllen, neu mae'n rhywbeth, mae'n gwrando ar tab, mae'n gwneud unrhyw beth, ond mae'n gosod y dydd o'r neilltu i geisio Duw. Dyna be mae'n gwneud, mae'n trefnu wyliau misoedd o flaen llaw. Nad oes rhaid teithio ar y sil, nad oes rhaid colli'r sabath. Mae'n paratoi wythnos fel bod cwrgweddi yno, bod e'n gallu bod yno. Dyna be mae'n gwneud, mae cwrgweddi nos Iau, mae cwrgweddi nos Fercher. Chi gwybod nes blwyddyn, i ni'n paratoi mae dyddiadau. Dwi'n mynd i prynu ni lenni eto, ond pan fyddai, dwi'n gosod nhw mewn, dwi'n rhoi pryd mae'r cwrgweddi, bob mis, bob wythnos, beth i chi wneud. Dwi ddim eisiau colli'r peth yma. Dwi ddim eisiau colli cyfle i wrando pregethu, cynhadledd, oedfaon pregethu. Dwi ddim eisiau colli peth yma. Pam? I fe achos bod rhaid i ti fod yna. Wel ie, mae rhaid i chi fod yna, o'ch chi'n beth, dwi'n dyheu am cael bod yna. Dwi yn blaenori'r pethau yma. Maen nhw'n flaenoriaeth yn fy mywyd i. Dwi wedi paratoi'r wythnos fel fy mod i'n neud fy ngwaith fan hyn. Dwi'n neud rhywbeth arall fan hyn. Fel nad oes dim yn ymyrryd. Dyma'r Cristion. Dyma beth mae'n dweud. Gwir yw'r gair. Ac am y pethau hyn yr ewyllystion i ti fod yn dair, fel y byddai'r sawl a gredasant i Dduw ofalu ar flaenori mewn gweithredoedd da. O, gnewch e'n flaenoriaeth. Does dim un oed eisiau dweud hyn, fe ddyle fe fod yno, os i chi wedi'ch cyfiawnhau, os yn etifeddion, i chi'n paratoi ar gyfer y dydd pan byddwch chi'n ei weld wyneb yn wyneb. Beth am i ni baratoi nawr? Neud ein bywyd ni yn llwyr yn o fe. O, fe fydd yn dyheu gwneud y cyfan clod i Dduw. Dyna beth yw Cristion. Dyna beth ddyle fe fod. Fe fydd yn dyheu am gogoneddu Duw ym mhob peth a'i fwynhau. Dyna'n pwrpas ni ar y ddaear. Ond sylwch hwn, ond hefyd fe fydd yn gwneud hyn lles eraill. Bydd ganddo faich am eraill, y pethau hyn sydd dda a buddiol i ddynion. Mae am fod yn lles i eraill. O, mae gan Paul baich dros y pethau hyn, a baich dros Titus. O, Titus, cadw'n ffyddlon. Cadw'r neges yma ar y fengil. Mae'n dweud adnod 8, y gwir yw'r gair, ac am y pethau hyn yr ewyllystion i ti fod yn dair. O, na fydde na pobl yn fwy tair. Gwir yw'r gair, does dim gair arall, does dim crefydd arall, does dim barn arall. O, fydde pobl yn o gwlad ni heddiw yn dweud, o, na chi, dyma chi pobl caled, cil, yn dweud does dim barn arall. Na, does dim barn arall i Gaerdyw, mae Gaerdyw yn ddigon clir. Fedra i ddim dehongli'r gair mewn unrhyw ffordd arall. Mae yn blwmp ac yn blaen, mae yn ddi ac yn wyn. Mae yn dweud, gwir yw'r gair, ac mae'n rhaid fod yn dair dros y peth yma. Mae'n rhaid i ni bledio a phobl. Ac mae'n dweud o Titus, bydd dair, bydd yn ffyddlon. Mae'r gair yma'n wir ac yn heiddi pob derbyniad. Paid a bod yn ofnus. O, bydd yn bendant, cyhoedda'r gwirioneddau hyn. O, fe fydd pobl am dy dyweli. Fe fydd pobl yn dy gyhuddo bob math o bethau. I dweud y gwir, fydde di ddim yn boblogaidd o gwbl siŵr o fod. Ond bydd dair. Dweud y gwir. Mae'r gair yma yn wir, cyhoedda'r efengil. Mae'r pethau yma yn paratoi ni ar gyfer ein hetifeddiaeth ni. Pan fyddwn ni'n camu i dragwyddoldeb. Rwy'n gael ofyn i chi ydych tystiolaeth chi yn unol â gair Duw. Ydych chi wedi gweld eich pechod? Ydych chi wedi bod at y groes a gweld beth mae Crist wedi gwneud trostoch chi? Ydych chi wedi derbyn yr hodd o ffydd i gredu ac ymddiried? Ac os felly, chi'n gwybod beth sy'n wir? Chi wedi cyfiawnhau.
Chi'n gyfiawn yng Nghrist. A chi'n gwybod beth sy'n wir ohonoch chi, chi'n etifeddion. I chi'n blant i Dduw, fe fyddwch chi'n cael etifeddiaeth anhygol sydd yng nghadw yn y nefoedd i chwi. Felly, dangoswch trwy'ch ffrwyth. Byddwch yn ffyddlon i Dduw ac i weithredoedd da i fyw fel yr arglwydd Iesu Grist ei hun, fel gwedi ein cyfiawnhau trwy ei ras yn gwneud yn etifeddion yn ôl gobaith bywyd tragwyddol. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni yn diolch i ti am dy ras. I ni yn diolch am waith yr ysbryd glân. I ni diolch am waith yr arglwydd Iesu Grist. Ac i ni yn diolch am dy waith di fel ein tad nefol. Yn diolch am y drindod. Am bod yn gallu gweld ôl gwaith dy law ar ein heneidio. Ac yn gofyn y byddwn ni'n cael gweld mwy o hyn. Yn cael gweld gwirthiau o'n blaenau ni yma ac yn ein gwlad unwaith eto. Trigar haw wrthym. I ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant ein arglwydd Iesu Grist. Amen. Wel, i orffen gadewch i ni ganu'r emyn rhif 288. Mi glywaf dyner lais yn galw arna fi i ddod a golchi meiau i gyd yn afon Calfari. 288 gen i sefyll i'w chanu.
A nawr bydde di ras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi oll hyd byth. Amen.